Doctor Kwsarang Debbarma Human Service tei kaham sak nainaini sinimung manwi September talni 26 salmari pha salo sanja jorao Ambasa Primary Health Center o bono khum bochop yapharwi risa bai borom yapharjakha. Sawi mankha Anjali Debbarma, Rohit Debbarma tei Purnima Debbarma khobwi kwbangma bororok lai thangjak kisaswk sal romwi sak hamyabo kwlaijak. Sak hamya wngma yagulo Ambasa Primary Health Center o phaiwi sak naijakha. Borokno sak naikha Doctor Kwsarang Debbarma. Doctor Kwsarang Debbarma bai sak naijakmani yagulo datino hamwi bachalaikha borok. Doctor Kwsarang Debbarmani naikolmung tei bini sak naikini kaham wngmani bai bono borom yapharna bagwi Lalchuri Para amchaini lukurok kurum kuthumwi kaisa naithotok panda khwlaiwi khum bochop bai tei risa bai borom yapharlaikha Doctor Kwsarang Debbarmano. Hodani bagwi, dophani bagwi, lukurokni bagwi teibo kaham kaham sep sap tubuwi lukurokno naikini khwlaiwi sak hamyano hamrina bagwibo saka kami amchaini lukurok. Chini media takhuk rokno tei chini o media twi nai tongnai joto lukurokno ani khulumung yapharo. Chwng tini chini sir no chwng borom rwlaima khe se, chini Doctor Khasrang Jamatia no, Debbarma. Bo oro hospital phaimani ulo chwng kwbangma naikha je chini kwbangma oroni local ni chini patient rok serious condition phai phano, sir ni saktharmung bai chwng aswk refer rok thana nangya. Tei sir ni hospitality bai bini care and cure omo belai no chwng kha tongthogwi ma tongo je oro phainai rogi hamyawi thangya, kaham wngwi no thango. Especially chini oro, chini o Bachwi Songbo, chini o Redi Parani, chini ayang Bagmara amchaini joto lukurokno oro phaiwi belai no chikitsa kaham manwi thango. Aboni bagwi chwng tini tongthok mane kha sanai chini takhuk topon tei chini Bachwi Song yang chini joto Bagmara tei Lalsuri ni wngwi chwng tini sir no chwng khakchangma borom rimani se, omo kunu political ya, omo chwng somaj ni wngwi ba para ni wngwi chwng bono chwng tini borom rimani se. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani khulumma yapharo. Raja bo kaio osani mwtai kangal mami tariwi. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw o tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw o tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw o tongnai diamond ni ring, paibrumno sokat rijaknai tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma, kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai.